Is mis William Fitzgerald agus is mis stúrthóir an chlár an seo I Balás, pictiúrlann I lár na Cathrach I ngáilimh. Thóg an Pálás chun a bhíoch pictiúrlann gá changacha. Tá an ainm Pálás scríomthe snamálaí taobhama den ferganmh. Tá an gaeilge le feiceáil roimh gach scanán a thaispeáint an seo. Bíonn eolas ón ar ggóphartnéir san Eorp le fáil trí gaeilge an scáil an bhór freisin. Buinim úsáid as an gaeilge na meán hóstíolta. Déanann an fearn go leor chun an gaeilge a chur chun cín. Tá surbis tú gaeilge le fáil le osín sa siopa, le óhan sa bhar, nó lomsa sa nifig. Is a card an seo nuair bhíonn scanán gaeilge nua siúl. Bíonn go leor scanán gaeilge siúl going le haghaidh seachtainna gaeilge. So is an Colin Ciúin an scanán is fuide bhí siúl an seo I Balás. Agus I mbliana tá míad ag tnú go mór le kneecap agus an scanán sin a chur os cóir ar lucht féachana.